الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. الآية. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor tamam Ruáingga báiyain ól, Allah taala onorá beggúnoré hár kisímor perecani ar musibot ólottu hefazot gorouk. Ar koumi, milli, wotoni hédmotor mazé nizor jane male kurbani dibálla toufik dan gorouk. Allahumma amin. Añí Moloi Mustak, aziya 24 tarík, 12 mac, 2021 cúkkurbare kissú hotá loiyaré onorár samne házir óiyi. Mor báiyain ól, manúic ólor mazé zetará duniyadar asé, duniyairé fosón goré, tará dinor hádem ókkolóre hóraf cókolor mazé dekí. Hotá yían onorá sáf sutura gorí buzíbolla sailé, añí kissú agor tarík ól onorár samne pec gorí. Hozorot Nuh aláihissalatu wassalam zettór mazé Allar hókum loi dinor hádem boniyaré zahér óiye, íbar koumor bútottu duniyadar ókkolé íbaré hóraf surotor mazé deká cúru diyé. Tará hoódde, "إنا لنراك في ضلال مبين." Añára toré kúllum kula gumrair mazé dekír. Íbaré Allah taala banaiyé dé nobi, íba honó hálotor mazé gumra ói faribó né? Kintu duniyadar ókkolé íbaré gumra dekír. Kiyólla tarár báf óiye dé duniyair mazé ítarar nofsani háhec ókkolóre fura gorón. Nuh aláihissalamor amól zettór mazé tarár háhecor mukálef ói giyé goi, ítarar demak lori giyé goi. Yárfore demage Nuh aláihissalatu wassalamor hókkor mazé hóraf báfa cúru gorí diyé, suke íbaré hóraf surotor mazé dekér, zubanottú hóraf hotá ókkol bair ór. Endilla yár baade Hozorot Hud aláihissalatu wassalam zettór mazé dinor hádem boniyaré koumor muúntu aiccé, duniyadar ókkolé íbaré yó hóraf surotor mazé dekér. Tará hoódde, "إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين." Yáni, añára toré bewkufir mazé dekír, tui uggúa bewkuf manúic. Ar toré añára zútha manúic buli aró guman gorír. Íbaye hoódde, tuáñra moré hóraf surotor mazé nosaiyó. "وأنا لكم ناصح أمين." Añí tuáñrar uggúa háir hoó, añí tuáñrar hórafi soiya noó, bólke añí tuáñrar bálai soiya. Yárfore yó tará hoódde noó, tui de asé beakól manúic, toré añára hóraf surotot dekír. Endilla Feraun, Haman, Karun, itará Musa aláihissalatu wassalamor hókkor mazé hoódde, "ساحر كذاب", yáni Musa jadugor, íba uggúa boro zútha manúic. Íte Karunna Boni Israilor bútottun Musa aláihissalamor ega naiyó. Lekin zettór mazé duniyadar boni giyé goi, duniyar rong liyaré rong ói giyé goi, íte Feraunor fathir mazé cámil ói giyé goi, Feraunor modotgar boni giyé goi. Ehón Musa aláihissalamoré íte yó hóraf surotor mazé deká cúru diyé. Endilla silsilawar ahérottú aiyóre janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor cánor mazé, "هذا ساحر كذاب، إن هذا لساحر مبين، بل هو شاعر." Yáni Huzur sallallahu alaihi wasallamoré hóraf surotor mazé tó tará dekér, tarár zubanottú hóraf alfaz ókkol estemal ówa cúru diyé. Ar héndilla hóraf surotor mazé deká, zubanottú hóraf alfaz ókkol estemal gorá, iín tó sirif ambiyaye keramor sáñte hás noó, bólke sahabaye keram, ambiyaye keram, auliyaye keram, aimmaye keram, zettór zettór mazé dinor hádem boniyaré zahér óiye, duniyadar ókkolé taráre hóraf surotor mazé deikké. Hozorot Usman roziyallahu taala anhu loi hodún manúic zettór mazé mukálofot goríbolla tíyai giyé goi. Íbaye hoódde, tuáñra mottú ki hórafi deikkó de? Ki hórafi dekíyaré tuáñra molloi mukálofot goródde? Aiyó, tuáñra mor hañsé aiyó. Ki ki deikkó de hín tuáñra mor hañsé pec gorógai. Pec goríyaré tuáñra sófai gorógai. Tará tó sófai soinná noó, bólke sóddari hári loi accíl de. Ahér Hozorot Usmán roziyallahu taala anhuré cóhid gorí di félaiyé. Ehóno báiyain, beaini héndila halot ól Ruáingga koumor bútore pec aigiyé goi. Ruáingga koumor bútore uggúa jomaát zettómma dinor hádem boniyaré kurbani dibálla bóli Arkánor zominottú uiththé, duniyaidára ókkol ziín asé, duniyaidára ókkole taráre hóraf cókolor mazé dehá cúru diyé. Dhoóilla bodhoóilla gali guluc ól gorér, ar fúrai felibálla kucíc ól gorér. Mor báiyain ól, Arkánor mazé zetará kurbani der, ítara toó hás gorí nizor rictadar ókkolla dedde noó, bólke am Ruáinggalla bóli, am Ruáinggar cántilla bóli ar kurbani dedde. Am Ruáinggar bútore mukálafot gorédde hítara yó asé, ar hítarar bái beradar ó asé dé noó ni. Tóile taráttun kúci ená on accíl, ítarattú hímmot afzai ená gorón accíl. Híyar ultha mukálafot gorónor wojá ki? Asól hotá óiye dé, dinor hádem ókkolór kurbanir zoriya Allatala zettór mazé Ruáingga koumoré moksódor mazé foóñsai di félaibóu, tóile duniyaidára ókkolór moncá fura noóibou. Háb di kél din ekdóm hótom ói zaibóu goi. Étolla dinor hádem ókkolóre tará hóraf cókolor mazé dekér. Allatala beggúnoré hédayot douk, Allahumma amin. Mor báiyain ól, onorá zano, Bormá sorkare Arkanottú Ruáingga koumoré fúrai felibálla hodún morotfuain maiyafuain ókkol kotól gorí di félaiyé. Aró hodún híjorot goráiyaré hórati zindigi guzaronor uore mojbur gorí di félaiyé. Héen halotor mazé añárattún koumi wotóni zindigir bála nozoriya loi aná zahér on accíl. Añára bála nozoriyaré, Arkánor bála nozoriyaré añára hon zagar mazé házai felailám. Edún Ruáingga kotól gorí diyé dé, híinor bodola luwar gairotoré añára hoçé dofon gorí dilam? Añára endila begairot kiyólla óigilám bói? Halake hádis córif ot aiccé dé, 8 híjirir mazé huzur sallallahu alaihi wasallame uggúa sahábi Háris ibne Umair roziyallahu taala anhuré Busórar hákimor hañsé ekkán hót loiyaré di feçáil. Rastar mazé Kaisoror uggúa gobornoré íbaré dóri feliyaré kotól gorí di félaiyé. Hé uggúa maincór bodola loibálla jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame laráir odhar di félaiyé. E larái íbar nam accíl dé Gozuwaye Muta. Musolmanor lockor accíl dé larái íbar mazé 3000, bil mukabel Rumi fóuj accíl dé 2 lak. 3000 musolmanor lockore uggúa musolmanor bodola loibálla 2 lak fóuj loiyaré tará larái goijjé. Allatala taráre larái íbar mazé kamiyab goijjé. Allatala yó Kurane Pakor mazé formaddé, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى. Yáni Allatala ayat íbar mazé formaddé, ó imanwala ókkol, tuáñrar uore moktul ólor bodola lowa foroz gorí diya giyé. Zodi añára húdi yó kurbani nodiyaré, bodola loibálla kurbani dedde hítarar hamoré zodi añára bon gorí dibálla saidde óile, tóile añára Kuranor ayat loiyaré mukabala gorí fanibo. Kuranor ayat loi mukabala gorá yián musolmanor cán noó. Allatala ye foroz gorí diyé dé mubarok amol yiánor mazé añára beggúne mili jane male añára hissá loibálla añára kucíc gorí. Tahám honókiye mojbur óiye dé óite gile, tai kurbani di nofaredde óite gile, kurbani dedde hítararé rukíbella añára fikír nogorí, bólke añára tarár hímmot afzai gorí. Ar ze manúic ókkole Abu Ammar Jununi hafizahullah ibáre galagali gorór, ar ibár bodgui ól gorór, tuáñrattú ki háya corom bilkúl nái dé? Hon mukké híbar tuáñra bodgui goródde? Har hotá loiyaré tuáñra ibáre gail dódde? Tuáñra Ruáingga koumolla íbaye ze kurbani ól der, tuáñra íbar cúkuriyaré ada gorí nofaribá. Íbar ehsánir bodola tuáñra zindigi bór diyat táile yó tuáñra bodola di nofaribá. Tuáñra íbar hókore ada gorí nofaribá. Tuáñra keéngorí íbar izzotor uore hámla gorór? Tuáñrattú zodi danai táke dé óite gile, íbar jan malor kurbaniré tuáñra becá beci tuáñrattú kodor gorón sa. Háiwan uddúa ehsániré yad raké, tuáñra ki háiwanottún aró bottór óigiyoi goi dé, ki tuáñrar demak kóraf óigiyoi dé? Tuáñrattú zodi íbar sáñte bodgumani óiye dé óite gile, íbar uore tuáñrattú bodgumani foida óiye dé óite gile, aiyó, tuáñra aiyó, íbar loiyaré de asé boithók goríyaré, tuáñrattú ki hotá asé dé íbaré hoó, híbar hotá yó tuáñra fúno. Íbar akida, íbar amal, eklas, Ar íbar zikir, telawot, tahajjud, ebadot, iín ól onorá mutála goró. Zodi íbar hálotoré zodi tuáñra fura zodi mutála goródde óigile, incá Allah, galagali goródde, ar híbare hóraf nozore dekódde, híanor mazé tuáñra córminda uṭhaibá, ekinan tuáñra córminda uṭhaibá. Arekkán hotá yíanottún aññí onoráre hoibálla sair, ze manúic ókkolé kempór baáre táiyaré kempór hálotoré hóraf gorór, ar ze manúic ókkolé kempór bútottún baáror híinor sáñt diyaré kempór mazé ocántir hálot ókkol foida gorór, tuáñra iín mohós koumor nuksan goródde. Iín tuáñra koumor nuksan goródde. Kiyóre ARSA hoiyaré Ruáingga nojuwan ókkolóre dóra dór, ar kiyóre ARSU hoiyaré fuain ókkol dóra dór, yáto oinno oinno jomaátor nam loiyaré fuain ókkolóre tuáñra dóra dór. E Ruáingga nojuwan fuain ól iín, iín beggún koumor amanot, iín beggún koumor de asé taakot ól. Itaráre sámne Arkanor zominor mazé Ruáinggar hókolla buli aró zorurot óibo de fuain ókkol iín. Tuáñra iínoré belek banaiyaré tarár mustakboloré hóraf gorí di félor. Aññí tamám Ruáingga koumoré, hás gorí kempór mazé asé de báiyain ókkolóre yián zanai dir, itará ziín gorér, iín kulé Bormár ejent boniyaré gorédde, Bormár wohádarir mazé itará iín gorédde. Onorá híinor sáñt noiddo, onorá híinor modot noiddo, itarár modot nogoijjó. Tará Ruáingga koumor mosálaré beci duré félai dibálla buli aró tará saádde. Allah taala beggúnoré buzíbálla toufik douk. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.